Orutindo rwa Katunguru oruturugambaho rukombekwa mu mwaka wa 1954 nirwatanisa district ya Kasese hamwe na Rubirizi kandi rwe rumwe orukwatanisa nyanja ya George hamwe na Edward eyibinje barakumanya nkakazinga cyano. Ekitongole kya Inra obwa hati kirimo nkikoro rutindo oru konga abatakani betomboita ngo babaretera amato agaragumya ngabambusya. Nani saba government etakemereza moto kenshi ebanze tuletera amato gakusomba abantu n'ebintu then zigumeze parking kuno zeze parking kuri amato gatuletera ebintu. Bamwe habeje bamashomero ababire nibazo mu district ya Kasese kurambura nibetomboita bwa nyuma yo kubagira ngo nibija ku bantu batambuze bijere ahabo ku motoka tizori kurabaho. We started walking from the costa. It's like 1 kilometers from the costa to reach the bridge. So we are heading to Queen Elizabeth. That's the problem we have. We would have used our costas so that we can access the Queen Elizabeth. But now it's a problem for us so that we are walking and it is still a long journey to reach at the Queen Elizabeth. Abataka nibasima government kutandika kukora rutindoro. Government abo kutuyamba ekizibu cy'orutindo rurine ekizibu cy'China badeka kukitukora ukatusaba government etuyambe abantu bakatunguru habunyaruguru noke tufune mere batuyamba urutindo barukore speed then tufune moto kempango kuraba tukafuna obugwe kanyona siyomo government ya Uganda yebale mono ku college nabweki kironji yakabatukore neto semerero kandi atendana ne Twitter yakora rutindo rusemere. Abashubuzi nibetomboita ahabwe mshuburo yabo kubura katare bwa nyuma yo kwemereza mu motoka bihango. Gasha kwa Gilbert Muhanguzi.